Юлдыбай Урал аръягында иң ҙур ауылдарҙың береһе. Тарихҡа күҙ һалғанда, 19-нсы быуат аҙағында был ауылда ағалы-ҡустылы Рәмиевтар менән 2 мәсет, 2 мәҙрәсә һалынған булған. Совет осоронда берәүһе мәҙрәсәһе менән яна, икенсеһе клубҡа әүерелә. Үҙгәртеп ҡороу заманында дингә бәйле бөтә ғәмәлдәргә рөхсәт бирелеү менән Йылайыр районында тәүгеләрҙән булып, Юлдыбайҙар элекке ауыл советы бинаһын ғибәҙәтханаға ҡулайлаштырып, мәсет аса. Яңы быуатҡа аяҡ баҫҡанда ауыл халҡы кәңәшеп, яңы мәсет төҙөргә ниәтләй, аҡса йыя башлай. Һәм 2014 йылдың көҙөндә һижри 1436 йылды мосолмандар өр-яңы мәсеттә ҡаршы алыу бәхетенә ирешә. Шулай итеп, ярты быуаттан ашыу самаһы аҙан тауышынан мәхрүм ауыл тағы ла матурайып киткәндәй. 90-нчы йылдан эшләгән ғибәҙәтханаға Идрис хәлфәнең исеме бирелде. Йылайыр яғынан килгәндә, Баймаҡ яғынан, Хәйбулла яғынан да биставашларынан күренеп утыра, Аллаға шөкөр. Ауылыбыҙҙа 2 мәсет булды, мана шунда теге мәсеткә ниткәс беҙҙе Сәмситтин улы балалар беҙҙең Ғүмәр ауылы, әйҙә үҙебеҙ был мәсетте тергеҙеп алайыҡ тип, беҙ ошо мәсетте кире тергеҙеп алып, Сәфҡәт мәрхүм, Сәмситтин ағай мәрхүм, нитеп юллап, мына Хәмзә хәҙрәт, Рәфҡәт ауылдашыбыҙ Уфаға барып, шунда нитеп, шунан анда беҙ унан алда, мынан теге Ғүмәр ауылы мәсете тип йөрөткәйнек. Хан баяғы хужалар келелер, дөшелер инде, алыштырығыз исемізді келелер де Ғүмәр ауылы қайда тип құрылы. Әбет бүт, осынан еткенде біздің колхоз рамы Ғүмәр ауылы болған. Букет тип әйтелер инде баяғы мишәр тип. Мәсеті біз эшләп тұра, юмалары үтеп тұра. Шунан баяғы уйлап өрінікті Ғүмәрдің нейін өзгәртейік, шул Сәфқат мәрхүм етті, менің қартатайым зор шәхес болған. Ана шулның исемен ҡушайыҡ тип, ошо йома ваҡытында ауыл халҡынан һораныҡ, исемен шулай итеп ҡушайыҡмы, халыҡ бис риза булды. Шәмситтин ағай ваҡытында, Марат хәҙрәт бар ваҡытында алар йөрөп, бөтөн бер нәмәгә ҡарамай, ошо бөтөн тәртипкә килтереп, ҡағыҙҙарын төшөрөп, оформитеп әтәйек, аны юллап алдылар. Һәм дә аға ошо үҙҙәренең булған ханалған бүтін халықтың күңелінде, әлі йөрәгендә һаҡлаған Идрис хәлфәнең исемен бирделәр. Хәзерге ваҡытта, иншалла, мына мәсеттәре үҙегеҙ күрҙегеҙ, һәр ваҡыт ошолай була. Йома көндәре бигерәк тә халыҡ күп килә. Инде алар ошо уҡ ваҡытта, әҙерге бөгөнгө көн менән генә түгел, мына киләһе быуын белән йәшәйҙәр. Шуның буйынса хәзерге ваҡытта алып баралар менә уҡытыу, балалар йөрөй. Әле ошо мәсет исеме белән аталып, үҙенсә әле мин юсҡа торған сәғәттә эшләгән ваҡытта, Шәмситтин ағай ваҡытында да әле, ошо мәсеттең балаларын менә йөрөтәләрне күрше ауылдарға, күрше райондарға ярышҡа апардылар. Анда төрлө урындарҙа алып ҡайттылар. Менә хәҙер күпмелер ваҡыт үтте. Шуларҙың балалары бит ошонда киләсәк. Аларҙың мына шуныһы бигерәк тә әйбәт. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, бөгөн тормош элекке һымаҡ кинотеатр клубтарҙа түгел, бәлки иманды ҡеүәтләр, ғилемде арттырыр урында, мәсеттәребеҙҙә ҡайнай. Бер ҡатарҙан ҡатындар ифтарға әҙерләнә, ир-егет фәһемле осрашыуҙар үткәрә. Мәсеттә ҡунаҡта Юлдыбай ауылының билдәле мөғәлиме, Зәйнулла Расулевтың мөрите Идрис хәлфә Муталлаповтың варифтары. Бөгөн улар ҡартатаһының исемен йөрөткән мәсеткә уның күҙ ҡараһылай һаҡлаған ҡомартҡыһын, Ҡөрьәнен тапшырҙы. Бында эсендә алфавитләре лә бар, балаларҙы уҡытҡан. Шуға ла мына күп балалар уҡығанға, күп тотонолғанға был Ҡөрьән Кәрим туҙған. Был Ҡөрьән Кәримде Идрис хәлфә ҡартатайыма биреп киткән, үҙенең бер туған ҡустыһына. Ҡартатайым әсәйемә ҡалдырған. Мәүрә Хәсән ҡыҙы. Әсәйем мына миңә ҡалдырҙы был китапты. Мына хәҙер ошо мәсеткә, ошо олатайыбыҙҙың исемен ҡушҡас, мына уйланым да, был Ҡөрьән Кәрим өйҙә тик ятҡанса тип, ошонда мәсетенә, үҙенең исемен биргән мәсеткә
тапсырыга булдым. Ыңгайга үзгәрде. Чөнки кешеләр күбәйде, намазга басулар да күбәеп килә. Әлбәттә, югалтулар да булды. Менә Шәфкать хәзрәт мәрхүм булып китте бит инде. Шәмсетдин хәзрәт мәрхүм булып китте. Шулай ук яшьләр дә килә. Бүгенге көндә мөгаллимләргә һәм мәзиннәргә удостоверение тапшырып киттек. Алла рәхмәте өчен, ризалыгы өчен барыгы улар матур итеп хезмәт кылалар, уларга әлбәттә теләйбез. Бүгенге көндә бу мәчеттә гыйлем бирелә, дәрес алып арыла. Әниса апай Алсынова менә хатыннары укыта. Марат Хайрат улар үзләре ир-егетләр менә шунда гыйлем алалар. Чөнки гыйлем алу безнең бөтәбезгә дә фарз гамәт булып тора. Шулай булгач бында гыйлем алынган, никахлар үткәрелә, исем кушыла, йома үткәрелә. Мөмкинчелек булганда мин дә килеп йома үткәреп китәм. Инде укыйбыз. Шулай балай булды һине. Был безнең нидә хәрәкәт була инде безнең? Даммы, әйе. Нимә дә белдек тә инде ул. Хәрәкәт булды. Хәзер менә бер тагы бер хәрәкәт тәгәс, был хәзер бер ун дип укыйбыз. Менә ин. Тормыш юлында осраган һәр кеше безгә ниндәй дә булһа һабак бирә. Берәүләр безне көчле, акыллы булырга, икенчеләр һәр таңда олы бүләк итеп кабул итәргә өйрәтә. Кемдер бернигә лә күндермәй, хындыра гына. Әмма был осракта ла отылмайбыз. Безнең менән сыныгы тәҗрибәһе кала. Кыска гына мәлгә сораштырган әдәм дә йөрәгеңә гомере буена талпындырыр тойгылар халып китүе ихтимал. Аллаһ ризалыгына ирештергән гамәлләр араһында шуның һымак мәчеттәге осрашуларның да, тыңлаган дәресләрнең дә баһаһы югары.